Mwaigure Omochie Steve atebire na omochie oito Pemo, etwachaka korigereria emebango egendererete ase eng'encho rituko ria echuma tokabwata omoyega. Omoyega tobwate aa nobwo okoenia omogaka Nyang'ara omwalimu gete momaete ore amachoge igaa. Naria acha koenia rituko ria echuma ase egetii eke gia Sengera. Lakini mbali na ayo, abageni abange mbachiche ase enchera y'amasikani aya. Omogeni omonene okare abwo isiko akorokwa Fred Okengo Matiang'i. Momomaete? Momomaete? Ebango mapema mbuya? Bas, oyio naro aratoke iga iga. Nonsense, man. Naende ntagete korabafundisha eslogan eyemo iga, togoteba UPA, mwateba safisha Kenya. Goteba Matiang'i mwateba safisha ke? Kenya. UPA? Safisha Kenya. UPA? Safisha Kenya. Matiang'i? Safisha Kenya. Toa uchafu? Safisha Kenya. No nonsense man. Obochi totoeti. Totete obochi oro? Obokiritimba rende? Obochafu bwensi toraborusia nomoshimo matia? Matiang'i. Mwarora abanto bagokora amaandamano ase eng'encho abana baito baitetu na amasasi togoakana etaxi iba togoakana etaxi yogotokonya abanto baito bagora amasasi goita abana ba baito mwanche ebinto buna ibo omonto otumeka chibasiti okorusia ase ebango iba aria ogotokonya atoroserie chipara akonye abanto baito banyore amaya konywa gitari ochitumia kogora chiteargas goita abanto baito mwanche boigo nyumbani 2027 matiang'i mbuya mono.